Otpe ale adaha magogo maho maghite hite asini rohani Kristus Yesus. Jadi mabinegem sian au. Tiaroba ni togop sitidangi. Ima pasatu hal haposan akan tahu mengajari asing. Babedongan manaon hapuksuhon maho. Songon parangan na dinggan di Kristus Yesus. Na oro alit paporang tua kaulaon padaraman asa halomon ibana dina maksuri bana nang na maksiarupe dang dipatupali iso tigo paralo onai. Ikon siula haumai jumolo taguli di paguena atusina hudoki aile honon itu hanido tuho koha mengerti saluhut nai paingot-ingot ma Yesus Kristus naung di pangulus yang akan amate nasian pinopak ni si Daud ho baktu na hubari tauni alani ido au manaon na poksuk pura tagate songon siula hajahaton alai dan tagate anggohata ni debata libahini benget do haku manaon saluhon ngai alani akan natak pilit asa dohot nasida tagudi di halugaon na di bagasan Kristus Yesus dohot hasangapon saleleng-leleng nai haposan 2 tahun anggo dongan na dohita tum hamatian dongan nama nang tu haguluan anggo benget hita manaon gam mangagajai mahita sogot malo maswadaon hita dohot maibana maswadaon hita so haposan pe hita tong do haposan anggo ibana aidang tak swadahot sai beirina ima pasingoton jala hati dakon di joloni debata unang mana sidang masiswalan aitung naso hasia doi na mangago doi dia kenau pegisa haring gasot patuduhon habuk jon bidi debata songon paungola naso mtarila na padalaton hata hasitongani tigo alai pasiring mapakatayon naso maripola naso gabiaki ailam tugadana do hajahaton nasida hinohoni songon baro sirarat lam gagat hata nasida songon nadisi Himenius do Piletus na lidur nasida sian hasitongani adido nunga sanga masa haheheoni kaya magbalik deba sian hapok siaoni alai na hoddo haujahan nasian debata hataon masahana didada Tuhani do akana dibana dohot sirang ma sian hagiduhon nasana matok ko ni Tuhani ala dada holan ula-ula sere dohot perak dapot di bagasan bagas na bolon dohot ma ula-ula hau dohot tano na deba tu ulaun hasangapon na deba tu haleaon asa halak na payas dirina sian akau teng ima gabe ula-ula na badia na tu ulaun hasangapon na hasia dina puna bagasi gade tu nasa ulaun na denggan mapogus maho pasiding sakap-sakap hapos on alai pareak mahati koran hapok seaon holong di roha dohot dame gap dohot akan nambah jo Tuhani sian rohana ias alai pasiding makasukun hauto nangongar adi botoho nama kokon pagbada doi naso patut pagbada-bada anggona poso ni Tuhani alai tamabasak maradopon saluhut malum mangajari menget manaon najat maklapot ni roha mamamisang akan namangalo anggiat dilehon debata tunasida hamubaon ni roha lau manada hasitongan asa tagjol manasida tung maluas yang jokong nisi polisi na nialoton na tunasida pasautun roha rohana